Churu Sailam mane sonlo, mane Dongkar sonlo, ahormu neli methang. Chuning chuning isi pen baki batar chipi apreng chepangrum. Chepangrum lo dak Elongdim society lo, nove ba chesupply po pu ajo lo. Kachesupply po pu ajo lo, ahok neli ke mohol ali. Ronjit Ingti lapen Borson Enghi alongsi neli abangke keklem ponlo. Lapen alangtum atoi si neli methang ahormu chepangrum lo. Lapen alangtum si gari nangtoi pensi nove pathap lo. Lapen thap-et aphi ta alangli mohol binong lo, Krishna Phangcho. Alangli abangke neli kecheng pen jor alam chethan lap ta mani nadetlo. O nangtum abang amen entap kepon chongji aphan ajat pulo, nove abang paklo. Lasi lason pute chokde masi neli rong asor aphan chepangrum lo, lapen hala Borson Enghi lapen Ronjit Ingti mohol banghini aphan ta chepangrum lo. Alangtum ahukum vek pensi neli klem vek apot. Lasi chepangrum lo. Lasi non abangke chepangrum pen kachingki chethan abang cheton lo he. Sitame isi abang neli puji pu abangke inut amohol lo pulote alangtum pining abangke mohol bangphli siar, royalty along kipidun along siar pulo. La bangphli ta power abang isivet pu pusi neli pen matha nang. Amukolang dodun rong, amukolang klem rong pu chipun-et nangpo ma pu ya. Neli ahin pen matha abangke. Alang longle ne klem achoklo, Ingsong longle klem achoklo, ma Ronjit Ingti longle klem achoklo ma pusi neli chematha. So chematha ajoksi alangtum Ronjit Ingti lapen Borson Enghi alongsi klem unsi, alangtum ahormu si nove lutlo. Lut pen aphi sita kagos potro do-etlo pu alangphan than jir ta kroikre si nove abangke, oh, gari kesiji, forest atum nangtoipo, laso ahormu pon longle, gari ta forest office keponpo, alang neliphan dom nangpi, anke lapulo pote ta chelangno daklo. Pi apotsi alangli lapuson nangliphan nangpulo ko? Nangkipu athe mane neli achining tengte ladak pen mane kehoi kemai abang do. Laso mane sonsi keklem, sonsi kedam, amat nangtum dam nang, lason laphan ingchek nang, laphan son ningje nang, son ketoi abang do. Neli ahin pen chini atengte. Lasi mo chingvai along klanglo, ahok. Inut Runeswar Ingti alangsi neli si information ipi puji thanlo. Lapen ahok, information ipi aron do. Jarua gate pen pathang do pute, gari nangter an ke Jarua gari pute, pusi lut, pusi dam, pusi kethap dam puke, mohol aphan kajonai ni aron do lata ne kroi. Sitame nangthap-et, dak nangle-et aphi ne ta kroi than-etlo. Real alam than-etlo. O gari hum ni vang MLA gari, Meghalaya pen. Dak ne hem si kethap elong vet, along along le ne pon tali than-et. Sita alang abang nang bisas sedetlo. Mane o nangke bang amen ikoi pon ta. Mane Ronjit Ingti ta ho, mane Borson Enghi ta ho pu alam nang ikoi pon ta nang ipon chonghuji. Non ne long pen suri ingkoi poisa than nangpo la gari hum pen. Anke ne ke suri ingkoi li la rong kenam ta baki angsi thulang, non payment ahok ta ne pipelang, la ton throk ton throksi amat ta. Amane ta ichak on-edetlo lasi, la Borson Enghi pen Ronjit Ingti pen ta hangdetlo lapen dak Boromra Kamra pen chenglok, arphek, katiki atum an mata hanglaplo. Lasi nove chingvai rappetlo. Lapen athepi neli puji arphek ador kave ta lalo, Dongka Range ke, athepi, kadokave laso Dongka Range, arphek katiki atum an ke, mele nangpunon, helo nangpunon, aningkanvang ta arphek ador kekom lok itum along. Non ta pi pulo, laso a-news pen Dongka Range atum ke pachini nang. Mohol atum apathi ke ilin pen sisa kep kre pho ji kenam long ida. Dongka Range along, mohol along var misi 25. Poisa van atum e. Poisa vanve atum ke 27 tho. Ante lai ma. Netum rong dak sa kep kre pho nam long ma. Lake rat atum si bang chinilo. Ante ili ta nam ma hiki tang nokbak nephan si klempo business pute di. Ne pharo var pute hiki vang mene. Sa kever pute ne yak keba vang nephan si ili ke business klem. Ante non koson long te lason ka-utpadon ke. Tangte nang, lalo. Nangliphan la ihum along pen suri ingkoi nangpini pulo nangli pi-etlo ma? Neli ke pipe. Pipe athe neli le pon ali pu than-etlo mati mo. Ronjit Ingti pen Borson Enghi atum agari lake. Te neli abangke hormu ripilo, latum gari angtoilo, lang-un tha pulo lang-unlo. Lapen alang mohol Krishna Phangcho aphan ta neli test lam thanlaplo. Seta ne thanlap aphi ta lang mani nesi gari non forest department ason atoilo, gari kesitlo, MLA gari pute jat khoroi boroi pul. Jo non lang-o. Gari atum bang bang throksi la humni pen bang. Cho thekthe, jun thekthe, non klem thekthe, dam thekthe, jo ok klem ti. Mane gari nangpalangno pidak na, mane nangtheng thorthor na pu. The nesi belek toi ruksi padovetlo nangne. Netum nangtum aphan nangtas te, gari aphan tas te, ko gari taslo pute lake nesi risk lo. Komat ma nangtum agari nangpalangno pi, nangtum aphan nangreng apaso, netum rat dak Nokterang arat do. Lapen Nokterang arat dopik, arphek katiki atum an amonit dolo dak pusi aning patheklonglo. Lapen non ahok bang gari palusonse, areng hu pasose he. Lalo. La non nangli keponji ahut abangke, lo, ron alo chokplang pen. Chokplang, chokplang. Non nangpaklang, nangpaklang. Latum alongsi do-etlo, la nang agari nangketoi atum alongsi kagos potro sob choklaplo. Tangte non laso aphuthak chingvai-et aphi kopilo non lam klar kelong abang? Non abang ke nangliphan la cholongpo lapu, oh, mate. Non abang lapulo. Oh, lapon mane seta neli abang ning samsedetlo. Chobohong dut aphi ponlo be ning samselo. Athema neli lam sam pen than clear ahut alang nangkroi non. Lake le visit vangji nang chobai ma chokai ma nanglang lang de korte puna puna abang nanglang labang kroi. Non ke alang gundari aisa neliphan dom nangpi-et aphi si vang masi dak la-an ahut cholo mati. Ne ta ning samselo mane ne methang jongjong chomatha ke ne si keklem tap kedam tap ma chobai chokai chonghu chonghi amonit mandetlo ne abang ke. Lasi ne hem pen apui ke la Dongka Range ajaru katiki atum an ning do nangpo, mohol keklem tap ajoksi arphek ajok tap Dongka Range ke. Athe pilo lake. La non nangliphan nangkipu abang ke nangther nanghap lapen ihum along pen suri ingkoi nangpini pu abang main mohol la Dongka. Lake main mohol lo, lake Dongka lo, Krishna Phangcho lo. Nephan akeheno le nangpu ya pusta alang ahoi pabar veklo, mo chingvai along ta klanglo, ne nangpulong dai lo pulo. Lasi ne arjulo, nang bang nangkehoi lapen bang nangkechutso kedo si nang nephan nangketam pan ne pulo. Lapen ahok lo bang klanglo choklo. Runisor Ingti si nephan athan pulo bang. Lasi non ning sam ne lo choklo. Te mo iphrang son klem longle lapen son klem nangne pusi ne pini kas nong beta rat aphan pachinilo arphek ke itum aphan ke. Angko aso chehoi tak pachimai tak pachipu tap pulote arphek ke la-an si chador vei. Angko thepi pudaklo neke. Dongka Range arphek katiki atum an ke bepari jongsi kompiklo pote arphek kador vepikji ne ahok pudaklo. Chithira bari detpo ke. Inutvet lo pote inut sakep nam tala inutvet masi lo dorepo. Angko non si chithilo pote mane sakep nam ne, ne kre-isi nami. Mane kre-isi nalo te ne krehing nami sonsi ador vangpo. Lalo ne ahin pen puji abang e. Tangte la non rat atum abang ke ajahak aning kipung atum ta dokoklo laso alam klarkli ako. Laso aphrang alangtum abang ke aning kipung dokok ajok ladak nokperang along gate abang ke alangtum damsi me kai dam choklo, laso aphuthak abang nangli ahin pen kopi pu ingtung? Neli kipu detji abang ke labang ke ahok lo. Neke kaidetlo po, kai non kaidet aphi kai nul ta pu khedetlo. Kai choklo, lake alangtum me chokche pulo. Netum kethan ateng pen kroijom te la gate me kai aron si ave.